Ay, nako. Good morning, Legazpi. Yaon siguro ka mo. Daraga Albay District. Katuwang taan tropa ang DCGB News Team. Pagiriba ko sa Mega Force. Pading Jim, kumparing Al, pading Jomar. Siyempre, si Ans Galero, Buda, si Lawrence nakapahingalo pa, no? Yaon dyan sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Uy, may nagapod man. May nagapod. Hello? Hello, good morning. Yes, good morning. Oy, Po. Miss, iyo, Opo. dadangog ako sa imo, permit. Uy, salamat man. Igwa man. Taga sain po? Taga-dide sa EM Barrio. Mabuhay ang mga taga EM's Barrio. Salamat. Sentro yan. Mahuruhi bugman yan ang sa tuyang pag-iribang mga taga Legazpi sa EM's Barrio. Iyo, God bless na sa imo, ha? God bless, tabi. Salamat. Ingat pirmi ha, tabi ha. Opo. God Sige. bless. Salamat din marhay sa mga taga EM's Barrio. Nagkada tatanim sa no. Igaman palang tatanim sa no. Ansa ko yung kapartner ko niyan, co-pilot ko. Tatanems Flora in the house. Sa newsroom, padagos po ang pagsubaybay kan mga istorya. Walang lusot po iyan, tabi. Sumada lokal, pag-abang kan mga nagbubutwa man kan istorya kaya sa National Buda International. News Manager Mardela, daing iba. Sa Production Center, ang sabuya pong Anghel, si Angel na mustasa. Yaon sa IT nagatarabang-tabang, si Arven Buda, si Richard. Ako po, si Pio Fernandez. Sige. Marhay na aldaw tabi sa gabos na pinagabot kan sa tuyang puwersa. Sa laog kan Bicol, pagtaranin niya tong lugares. Diyan sa Tabaco, maray na aga tabi sa Induha. Mga taga-Tabaco, nadadangog kami diyan sa 1st District. Sa paagi po kan WGB-FM 106.9. Good morning dyan sa mga taga-Tabaco. Ano? Maray na aga dyan tabi sa gabos na taga-Tabaco. Maray na aga tabi. Hello boss, good morning. Nahiling mo naan. Si July na yun, dati mo bagang barkadang so pinistan mo naman, Karibaka pa si Pio Yan, sa Tabaco. si paring, kumusta na dyan paring July? Oo, ni maapot lang ako sa mutaro ni naguligi sa may tulay. Apot lamang ako kung may truck ban padigdig. Sa ina parteng tulay tabi. Uligi sa may Santo Tomas. Aw, iyo iguana ning truck band, lumaog na kamo dyan baga sa pasiring sa bugtong. Magtuon na kamo, iyo? 6 to 9 na bagang. Aho, ta kuan baski na pa siguro ka na ta ganing daing rimalaso. Mas mara itong sa pinagapod na nasa safe side kita Tata July tabi ano. Okay po, okay po. The best ka Tata July. Kumusta ang pamilya sa Tabaco? Okay, mamaga po. Yan, sige ingat. Pero ako nakamonitor sa imo. Miski nasa Tacloban ako. Nahiling mo naan maski na sa Tacloban ka di si GB. Oo, DCGB. Sige. Sige, maglaw ka na dyan sa pabugtong tanganing daing rimalaso tabi, ha? Okay po, salamat. Sige, salamat din maray. Si July, ang sa tuyang barkada from Tabaco. Thank you so much. Sige, sa gabos tabing taga-Tabaco, ha? Maray na aga sa Indo dyan, mga taga-Premier Distrito kan Albay. Yaong kami dyan adadangog. Sundo alas 11 tabi yan sa WGB-FM. Ang samuyang broadcast, minahok ka po ang sister station medyan sa Tabaco. And siyempre, sa iba pang mga lugar na pinag-abot ka sa tuyang pwersa sa tercer distrito man kan Albay. Marhay na aldaw sa Indo. Imaging sunag antabay sa inman na parte kan Kinaban. Live po yan sa DZGB News Online.
Good morning, halip po sa Pilipinas. Sige, diretso na muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Ready. Bulos-tulos kan informasyon. Kumpadreng Jomar, marhay na aga. Go ahead, tabi. Salamat pa rin Tiyo. Good morning sa mga parantabay. Nasa opisina ako kang Economic Enterprise Management Unit kan Tabako. Sa simpleng kataramon, opisina kan Market Administrator. Oho. May di kitang mga rilinawon digdi kay Alwin Nunez ang Market Administrator kan Tabako. Primero, itong porsyon kan merkado publiko tabi pa din Tiyo na ipinag-turnover na kan lokal na gobyerno sa pribado na tunay na mga kagsadire na na-report ko na yun sa imo kasusaro bago magpasko tuminok-dok duman min mga istol so kagsadire pribado asin pinaarkila sa mga paraprutas. Yan. Tapos kasusaro sa sesyong kansangkunian panglungsod nagkagadi na authorization si Mayor sa sangkunian na garo magbilog na sa nanin mga regulasyon duman yaw na duman nagninegosyo and I think naghahagad din extension. Hindi kay Alwin ang market administrator aramon ta kung ano na talaga ang sitwasyon kay ito nagluluwas baga pa din kakompetensya sinda kan mga partinda mga prutas na nag-uukpar mismo sa merkado publiko. So may ordinansa man pati ang lokal na gobyerno kan Tabako na dapat magbugtak ni negosyo sa espesipikadong distansya sa merkado publiko na magiging kakompetensya kan mga nag-uukpar duman. Iyo. Kaya aramon ta digdi kay Alwin kung ano ang patakaran mo dyan, ano ang mangyayari kan mga iyan. Pero bago yan, congratulate ang una siya sa duman sa ipinaluwas na report ni Mayor Crisel Lagman Luistro, ang opisina ni Alwin suminubra sa target na koleksyon para sa 2021. So target collection nila nalapwasan nin 127.43%. Gustong sabihin, grabe so collection nila sa ibong kan kakusugan kan pandemya. So, i-congratulate siya. Siguro aramon ta naman kung anong diskarte ginibo niya. Napabayad niya sa mga nasa merkado publiko kan sa indang mga arkila. Iyo. Sir Alwin, live kita sa DCGB. Nasa ibong malinya si P. Fernandez. Hello. Hello, good morning. Yes, kinatawan, long time no see. Naramdaman mo pa ha? Iyo, day nanggad malilingawan ang amor ang sarong Alwin, kinatawan Alwin, dyan sa sangguniang panlalawigan. Grabe, long time ago, 1996. Jesus Mario, si Paluyo na. Oo. Salamat. Welcome. Nadadangog Opo. kita ngunyan sa Tabako tabi, Sir Alwin, nadadangog kita nyan sa Tabako ngunyan sa Alwin na lang, masyado kang formal. You can call me with my first name. Yeah, opo. Oo. Now, Okay. primero po, congratulations na doble so collection nindo dyan Thank you. sa indong jurisdiction. Ano po so ginibo mong pasistema, ma-encourage mo despite the pandemic na maluya ang dalagan kan ekonomiya, na surpass mo 100% na doble ang collection tabi nindo? Well, they could do aram na araw ka ang kadakula sa percentage baga, no? Nagtukaw ako digdi, di man ako talagang sugari target, pero may goal ako talaga. Sabi ko like for last year, sabi ko sana makakolekta ako mga 20 million. Pero parang tig-isip ko nga ni minsan, gari niya ako imposible. Pero ibuong ko lang, pahit-pahiton ko sana. Oo. Ganyan, ang ginibo ko kayang inotigi pong kampagtukaw ko, pigpaabot ko sa inda. Ano ba ang obligasyon ni? Anong obligasyon ninda?
Kasi importante yun iyan na aram ninda. Kasi ang mga stallholders po digi sa tabako, once na nahiling ninda, na iyan na collection na iyan, nako-convert into services, na kaipuhan ninda, di man iyan ki problema. Ang problema dyan, kung sige mo ang kolekta, tapos di man kinahiling na pagbabago sa merkado. Ay, so, Oo, arag iyan ka iyan. so Kaya ang nahiling ko, kang ako, piga para kahuron ko sinda through a meeting, na kang primero gari, minsan garulay sinda sa kuya nagtutubor, dahil ako nahalian ka ito ipag-asa, uro utrong pa-meeting para may paabot sa inda kung ano ang gusto ko mangyari sa merkado. And sa hiling ko, nagsurunod man, nagtiwala. Kasi kung dahil sa imo naniniwala, mga yan, dahil nan mabarayad. Kasi ko po ako dyan kinasingil na for 8 years dahil nagbabayad. Kasi ito da, may mga press releases na ang merkado da magiging libre. Sabi ko, sa inman ang merkadong igwa ka iyan, na libre ang pagtinda, ang pagnegosyo. Gabos po iyan, may bayad ta. Siyempre, kaipuan mong isipon pa. Ang dalagan kang merkado, baga, pigagastosan iyan, ang overhead, ang monthly ka iyan na nagastusin, kaipuhan na nakokolekta ta. Since ano to, economic enterprise management yun. Kumbaga negosyo to self-liquidating office. Kaya dapat ang gagastusan ta, nakolekta ta. Ganyan yan. iyo po. Now, may nadangog ako duman sa pahayag mo, Tabi Alwin, sir, na Opo. igwa kanin pang-encourage sa inda na dapat may nahihiling na kabaing na services supat kolekta kan sa inda man na obligasyon na babayadan. Ano po itong mga serbisyong nai-implementar mo dyan, Tabi? Arog kang ang pinuunan ko talaga digdi, sabi ko kay Mayor, siyempre ang gabos ko pa mga proposals, kumbaga highly supported by my Mayor. Kasi maski ano man ang gibuhon ko, kung di man ako susuportan kan sa kong alkalde, garo di man ki mangyayari. Siyempre pa, yaon ang sanggunian na pag may mga kaipuan akong mga na ayuda sa inda, asistensya, to siyempre ang mga tao sa kong authority, sinda, siyempre, yaon man permi nakasuporta sa kuya. Kaya, kang nahiling ko na gali kaipuhan, actually, dakulo na talagang dapat na ayuson ligi sa merkado. Ang inot kong nahiling, ayuson sabi ko, ang makarni. Kaya kung mahihiling mo pang makarni mingon yan, bako na siya so arog kang dati. Ngunyan, naka-stainless na kita, tapos igwa pa kitang food court duman, tapos may mga ceiling fan, magayon ang itsura niya. Igwa pa nga na dyan na free wifi pa dyan from Smart. Yan. Tapos, so halo yun nakahagadan kang City Mall na magkaigwang stairs duman po sa may harani sa anong street yon? Santillan Street, duman sa may East-West Bank. Sa hampang ka ito, napabugtakan ta po naman kihagyanan para mabuhay din so area na medyo gadan kang panahon na day naaagihan duman. So naitauta rin po iyan. So sa kuya pong pangarap na food park na kung saan iribahan ang gabos na mga ambulant vendors, nagibutaman po ito na napunan ta na ito, nag-open na ito kan December 16. Dakol po kitang napakaray as well as so fruit stalls, napakaray ta po iyan. Tapos, sumangayaon po baga dyan sa burned area, pigapod ming burned area, na kung saan iyon na location man niya kan sa tuyang wastewater. Nadipisilan pa ako dyan nga ni kang primero, dakol pa umaga dyan ng mga tenants kaya. So, haluyan ang nagnenegosyo dyan. Siyempre, ang pagpahali baga po, kay Puan maipaliwanag mo, luway-luway na mag-sink in sa indang mga isip na iyan na lugar kaipuhan ta na. Siyempre, bako madali, nangahalian mo sindang negosyo. Pero sa iba po kayo ito, kadakla na akomodar taman po sa mga bakanting stalls ta digi sa merkado. Kaya kung mahiling ta po, ito bagang sa may Riosa Street, na kung saan itong burn area nakabugtak, yaon na po duman sa satuyang wastewater treatment facility. Tasaro po iyan baga sa mga talagang gustong ibugtak ibugtak ang kan city kasi talagang kaipuhan po iyan. Tas mga gabos na mga atik digdi sa merkado, mga dugo kang sira, dugo kang karne, dapat treated po iyan bago ta tutugutan na iwawa sa dagat. Yan,
So, sa madaling sabi-tabi, Sir Alwin, nagdadangog ako, I was listening intently, nagtiwala sinda, tanahiling nindang, may napadumanan, so sa indang ipigbabayad na pigkukolekta nindo. Yes, naniniwala siguro sinata. Ako po kaya, habo ko sa indang mga ako, kang mga bagay na sa iling ko dahil ko magigibo. Pag talagang igwana ako kaya na pakikipaghuron sa sakuyang alkalde, tapos sa sakuyang mga piga-asa na magtabang sa kuya sa sanggunian, lalo man sa committee chairman on market, kasi po pag-abot sa mga arag baga kaya sa legislation, day man ako dyan, ma-request lang kita sa sanggunian. Pigtatabangan ako, tapos parang may assurance naman, saka ko po sa hindi ipigbabalita na araw kayo ng mga mangyayari. Okay. Kasabay na siguro diyan so diit na pagpiad-piad mo na burarat Sir? Yes, opo. Kaya po halimbawa, talagang pigagamit ko sa kuyang charm. So, kasi gari minsan kaipuhan man iyan. Well, kasi kaipuhan talagang kaipuhan ang sa imo mga stallholders, bako sa imo takot. Dapat komportable sinda na nakakurong ka anytime. Okay. Now, well and good. Congratulations, Tabi Giraray, Sir Thank Alwin. you. Now, dyan sa sitwasyon mo niyan, ipinag-render kwenta na ibunelta na bagakan tabako, LGU, sa rightful owner itong suporsyon yan kang lote na igwanan ko niyanin mga nagtitienda manin mga prutas. Paano nindo yan ma-reconcile? Taigo baganin mga layes na kaipuhanan dainin arog ka na sitwasyon, Tabi. Paano ang sa imong sistema nakaan? Dali po kaya, inot na inot, iyon talaga pong mga fruits, every season, like Christmas, naghahagad iyan sa muya, gari extension, makapag-extend kon sa iyan. Basta may authority po, arog iyan ka iyan. Ngunyan, iyon pong pakikipaghuro ninda dyan sa pribado, di ko po talaga iyan aram. Naaraman ko na lang, igwa na sindang paghururon. Ako po, ang sa kuya lang na concern dyan, tayan plebado, dahil man po baga kami dyan, ki karapatan, no? Ang sa kuya na lang na concern, ang dapat ininegosyo dyan, di makaka-apektar sa satuyang mga existing na negosyante digdi sa merkado. Pero po, ang nag-aalkila dyan sa Kare property, busman sana po iyan lihitimo mga stallholders kang fruits. Fruits lang po iyan. Daiman ako masyadong dyan kasi yung dati tang mga existing na fruit stalls, parang adjacent lang naman duman sa Kare property. Parang siguro mga 2 to 3 meters, iyo na itong sa inda. So, kaya di man akong problema dyan. Naro ka iyan. Kaya lang, ma-end na ko ang kontrata ka iyan kang 16. This January 16. Kaya lang, naghagad ki extensions in for another month. So, sa hiling ko, daiman akong problema dyan. Lalo pag tanawang ki authority, basta fruits na ang yaon dyan, kaysa ang mahiling sa dyan, ibang mga like for instance, ngayon baka mag-rent dyan sa inda ang mga RTW ngayon gigibuhon, di pwede. Makaka-apektar po iyan sa satuya mga RTW duman sa City Mall. Iyo, So, the way I understand, Tabi, sir, iyan na mga nagpwesto dyan sa luwas, yan na sa Kare property, mga stallholders masana dyan sa Laogan na yes, opo, mga stallholders ka lang po, lihitimong stallholders. Okay, di po sa indong plano na-extender iyan for 1 month, Tabi? For data po ako nare-receive na authority. In fact, dari na sessionan pa lang kan sanggunian, pero mababa po yan sa sakuyang opisina. Iyo, Now, if in case na Tabi ma-extend, or halimbawa naman ma-extend, and after itong maglapse extension, as the case may be, ano ang plano? Tabi? Ma-imponer ka mo na isinda magtinda dyan? Opo, kasi nasa poder po iyan kan licensing office. Kasi pag nag-ikot sinda na dahil ka man permitted para magnegosyo kay Arogan dyan sa lugar na iyan, dadakupon ka po. Araman po iyan kan sa tuya mga stallholders. Kaya
ano nga ni, ang ano ko kaiyan, talagang ngunya nagpapaaraman sila na kung po pwede sila mag-extend. Iyo. Since private baga po yan, ang pakikipaguron kayan, dumana po sa nagre-represent kang ano kaiyan, ang nagre-represent kaya kang lugar na iyang kang Kari Property, si ex-mayor Dindo Mall, siya ang nagkakaigwang representation. Siya ang nagre-represent sa pakikipagurong kaan sa syudad. Iyo. Now pending so approval kan sa indang request for extension, ano po anon sa indong kumbaga jurisdiction o deber igwa tabi kamo? Private na po yan. Ang sakuya lang dyan na magiging kapag pinatinda niyang kiibang commodity. Aya. Pero pag fruits lang, tapos may authority naman for the extension, wala pa akong problema. Okay. Pero ako talaga po, nagsusuggest ako dyan na since baga po ang tabako, kulang na kulang ang samuyang parking. Gusto ko po kutakayan parking area. Iyo. Pag nag-park baga dyan, kasi minsan nakulong talaga akong reklamo pag abot sa parking, man kitang maginibot, talaga kitang lugar, very limited ang satuyang lugar for parking. Kaya kung kakaigwa sabi kong lugar na araw ka iyan na pagbaba mo, pasakat ka na tulos sa wet market, mas magayon po. Sabi ko nga sa Inda, mas madali po ang ang turnout kang income baga pag abot sa parking. Iyo. Oo, makaskas. Kasi may oras yan eh. Opo. Now, Oo, may oras yan. Paano mo ma-reconcile na igoning lay na dapat day magbugtak nin stall na maging kompetensya kan sa udan dyan sa tabako? Ako po kaya, pag halimbawa ang gabos baga po nagpe-permit, nag-aagian sa mo for clearance. Pag bako po clear ang sa imong area, of course, di ka clear. Kung baga, pag ang area na pignenegosyohan mo ngaya, di man pwede duman sa gusto mong i-put up na negosyo, di talaga ako kaan ma-clearance. In fact, dakon na po digdi sa market, nakakapag-negosyo, pero ngunyan, kang binawal ta, sa igwa ng mga pagbabawal na nangyayari, di na po ito nakaka-renew. Yan. Oho. O di sige tabi sir, tawan ta kang pagkakataon na magpaliwanag pa kung gusto ka pang ipabot sa mga para saod diyan, para tienda sa tabako. Go ahead tabi. Well, ang sa kuya lang ko, dakulong pa akong plano digyo sa merkado, no? Dakulong pang mag-abuton. Ang iba kaya baga mga stallholders, nakikitig minsan pag may pagbabago. And I think that's normal, no? Normal naman yan pag may nahiling na pagbabago, medyo nakikigig. Pero pag nasasanay na, okay naman sinda. Kaya sana, day lang talaga apod kayan, mawaranti, magpasensya kapag may mga pagbabago. Kasi minsan may mga naaapektaran pag may pagpuon sa mga pagbabagong pagigibot na digdi. Yeah. Yun lang po. Sige, salamat tabi. The honorable gentleman from the 1st District of Albay, Alwino, yes. Thank you po. Salamat Thank po, you. salamat. Apo. Okay, thank you very much Madam Apod ko digdi. Madam Alwin. Tigamig akong maritabi siyo si Madam Alwin. Aha. Kaduman sa Kari residence property. Oho. Pag pinahali na duman sa mga prutas, maarkila ako duman si pwesto, tugdukan kong biraos, tugutan lamang. Dahil po ang biraos sa niya sa printera na sa saod. Ay, Pading Jomar, ibakal mo lang kung susadit dyan na kumbaga pang bigote at bayadan ta kapag nagpasiring ka digdi. Nailing mo na, sige mo burubul ka sa tabako para mahapit ka o digdi sa mga paratinda kang gunting. Ilaposan mo, taminado man ka sa may mga imat-imat. Dahil ka na pagluwas ka digdi sa merkado, sige. mahanap kita naman. Sige. So sa dayuton lang. So, pang bigote baga? Oo. Oho. So, sadit sana na kuan. Aram na ninda. Bakit ka na sa nang gilyet? Pagbigote. Sige. Ya pare, ang pagkikipagulo niya to kay Alwin Nunez, ang market administrator considered kang tabako.
Jomar Bian, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar, kasabay si dating kinatuan Alwin Nunez, na administrador kan Saud Public Market dyan sa tabako. Oras Pilipinas 9:33. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home Seat United Home Seatab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home Seatab. If symptoms persist, consult your doctor. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka di siguradong dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Bet ni manayaki, makunat ayuda
at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Rinibong estudyante na ang natabangang makagraduar. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Elizalde Esco dahil isa po ako sa libo-libong estudyante na natulungan sa pamamagitan ng educational assistance. Ginatus na nagtatrabaho sa laog asin luwas ka nasyon. Dakula po ang sakuyang pasalamat sa nagbubuo kan ako Bicol Party List. Kung bako pong dahil sa indang tabang na naitao, bako po ako ngunyan sarong maestra na naghiserve asin nagatabang sa mga kaakian na sa indamang pagklase. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. The University of Santo Tomas Legazpi, the premier Dominican University of Bicol, is now open for admissions for school year 2022 to 2023. We offer nursery, preparatory, kinder, elementary, junior high school, senior high school, tertiary, graduate school, and College of Law. For more details, follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at UST Legazpi or visit us at www.ust-legazpi.edu.ph. Be a Legazpi Tomasian. Choose UST Legazpi, nurturing the mind, forming the heart, enriching the spirit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Shop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusidong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po diretso mo nakita kan mga istorya dyan sa palibot Aramunta kay Ans Galero. Alas 9:44 na po nin pagkaaga, igwa na lang kita nin 16 minutos bago mag alas 10 sa madaling sabi. Ans Maraynaga, please go ahead, tabi. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Mga
mga dagdag niya tong bareta bako sa na herd immunity sa COVID-19. Ang pagkakasibutan ngo niyan kan gobyerno lokal kan Legazpi kundi pati naman ang herd immunity kontra sa rabies kan mga ayam. Ang sinabi sa DCGB News ni Doc Manny Estepona, ang pamayo kan Legazpi City Veterinary Office kung saan nauugmay ni nasango niya na sa 93% o 25,000 labi na kan mga dog population digdi sa syudad kan Legazpi na bakunahan na maninda kontra sa helang na rabies. Kung sa iya madali nang maabot man ang sa indang target na 26,000 o 26,000 na bilang o dog population sa syudad kung kaya nauog maining maray dahil sa nagpapahiling nin kooperasyon ang publiko may kinaraman sa siring na bagay. Sabi ni Estepona na sa kunyan dahil sa igwaman ni magkakani kong budget o kaya fondo ang gobyerno lokal kan Legazpi pigpapanagos hindi ni kunyan na taon na nanganin na bago pa man matapos ang presenteng bulan matapos na nindaman o makompleto na ninda ang target na dog population na mabakunahan kontra sa rabies. Alagad na pag-irumdom ka nasambitan ng opisyal na maski na daw na mabakunahan ninda ang nagkaperang mga ayam sa syudad dapat na maging responsable man giraray ang mga tagsadiri kay na sindeman giraray tugutan na makabalaw-bagaw sa mga tinampuan mga ayam ninda dahil sa posible magkausaman girara inin peligro sa kapalibutan lalo na sa mga motorista sin mga naglalakaw-lakaw na mga persona dito sa tuyang kapalibutan. Igong naunambitan lamang na dog population na target sinda na mabakunahan, over? 26,000 sa Pio. 26,000 ang butantes digding ayam. Iyo baga. 26,000 pala na? Yes, and so vaccinated 25,000 naman. So nabakunahan 25,000 na. Yes. Oh, halangkaw ang vaccination rate sa mga ayam. Ano? So harain daw itong natatada pang 1,000. Kunyan tabi sa Pio, ini mga natatada pang 1,000 pigalilibot palinda sa nagkaperang mga barangay, especially ini mga nasa sur and nasa north na parte. Sa iyo na talagang kay po nindang i-access mo yan sa mga panahon na ini. Ay, sige. Congratulations. Tahalangkaw ang vaccination rate kan City Veterinary. Ano? Sige. Sige. Dami sa Pio, nag-good man gikan sa City Veterinary Office kan syudad kan Legazpi with boy Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya dyan sa luwas. Maray pa su ayam tatanem ta 90% na mahigit ang vaccination rate. 25,000 pala ng ayam digdi sa Legazpi. Kadakul. Ha? Sa 25,000 na yan, 1,000 na sana ang natatada. More or less na babakunahan. Tama yan. Na magkasurusog pa ta. Ilingin mo tatanim. So pigsasabi tabaga sa programa. Pag anaya, maligis mo, ang bilog na puwersas armadas kan pamilya kan may sadiri kan, maluwas. Kalaban ka, sususugon ka, hahantingon ka. Dara-dara so sa indang bukid de gira, so aeroplo, so Apache helicopter, so missile, so patok, so lawi-lawi, so pana, so garod. Hahanapong katalinigis mo so ayam ko na nagbabalaw-bagaw. Pero pag so ayam ninda nakakagatatanems, sararay gabos na may sadiri. Nagninigarday kabigayam na rugkaan. Iwaga na mentalidad tadigde pera di los ubos o maray-ray nga nita halangkaw so iyan na pagbabakuna kan mga kaayaman digdi sa Legazpi tabi yan. So, it's high time na maipadagustaan momentum na yan. Congratulations sa hierarchy po kan City Veterinary sa paagi ni Doc Estefona. Yan, keep up the good work, ha? Taon-taon man yan na pagbabakuna baga kan mga ayam, after a year, kaipuhanan po yan na mabakunahang giraray. Dipisil kung dahil kita makapabakuna kan ayam. Inda ko sa natabi kung nakorelate taan kung piraso naging biktima kan mga ayam na nakakagat na may rabies digdi sa tuya sa Legazpi. Kaya ito naging problema yan rabies sa palibot. Okay, sige, may nagapot digdi sa tuyang programa. Sabi digdi, ask mo Papa Pio si Bishop Bailon
or Father Rex Arjona if my pastoral letter na nagpopospon ng prosesyon this Holy Week, madami kaming nakikinig para panatag na kami. Please read. Interview concerned person po. Sige daw tabi. Baluon ta, tibaad maakomodar kita ni Bishop Bong Bailon. We try our very best, with God's good graces, tibaad lamang makuan man kita ni Bishop Bong. Maakomodar, kung iyo pa inian ko sa iyang numero, sige daw tabi ha. Baluong ko lamang. Baad makuan kita kung ano ang plano para sa Holy Week. Yan, nagri-ring tabi ang telepono ni Bishop Bong. Sana po dainin kaulangan opisyalmente si Bishop Bong na Bailon. Kaya ito na aapudan taman ini kan itong sutahaw ba kan ECQ. Yan. Baad kung nagkakadyo igwaning opisyal na kuan pinag-asikaso dyan sa opisina man. Yan, nagri-ring po. Nagri-ring yan na yun, naputol na kuan. So, yan numero aber daw. So, saro. Baad duman sa sarong linya makakuang kita tabi Your number cannot... dali mo na. Nay nagharapot tabi Your number cannot... But cannot be completed. Sige. Haro pa. Pagday di pantayan kaduang ring tabi sa second attempt niya to. Maray. Hello. Ay Bishop Bong, good morning. Si Pio po tabi kan Radio DCGB. Iyo po. Opo, thanks for taking my call tabi Bishop Bong. Nasa programa kaya tabi ako. Napaapod kami. Tamay nagharapot po. Manungod baga sa plano ta sa Holy Week itong sa pag-prosesyon. Nagharapot po sa tuyang mga constituentes. Sorry. Opo. Yaon po. Ako nagbibiyahe po paano ako, Pio. Kaya medyo nagchapi po ang dating mo. Oho. Ayun, nasa biyahe ano po itong Hello po. Nasa biyahe si Bishop Iyo po. Nasa San Fernando na po ako. Panahon ako dikipalibmanan. Ay, iyo po. Sige. Ano nga ni po ito? Kung paano Bishop, nagharapot sa tuya digding mga constituentes baga. So sa Holy Week, kung may mga paprosesyon tabi kita databi? Ano po? Kung may paprosesyon, kung may lawos databi. Hello? Ayun, napuputo. Opo. Bishop, kung ano databi suplano sa Holy Week, kung igwa kitang ipapalos ng pastoral letter sa mga aktibidades po sa procession and kung pwede pa tabi ito? Sa Holy Week po? Sa Holy Week? Opo. Dahil pa po kami nin ko yan, pero I think we will keep with the kuyan po. We will keep with the ito pong sa muyang kuyan, ang policy last year. Oo. Sakod po na dahil pinakakakwening assurance kening Ayun, naputol na si Bishop Bong. Nasa biyahe ka nasa San Fernando na gayon. Naputol na si Bishop Bong. Maluyan signal. Nasa mobiling ka kasi Irakman na bata na sa biyahe na kwanta pa naputol so sa tuyang signal connection kay Bishop na Bong Bailon. Pero sa tuyang pagdadangog sagkod na makikikoordinar ang pagsabot ko makikikoordinar muna sinda sa gobyerno kung paano sagkod na dai nakiklear siring manggiraray ka nakaaging taon ang pag-obserbar kan Semana Santa na dai mo na kay na mga proposition tabi in accordance with the rules as in regulations na pinag-implementar po ka nasa tuyang gobyerno yan naputol na si Bishop Bong nasa biyahe dapa sinda tabi so yan po tabi ha so naghapot manungod yan sa mga aktibidades sa Holy Week halat-halaton lang po mapaluwasin na kanin na pahayag yan makusugo ng signal mo digdi sa barangay Kale Tiwi Albay from NGCP Tiwi maray na agad yan sa mga taga NGCP Tiwi tabi ha. Salamat sa pag-aantabay tabi yan dai ka maadit anion pa kami salamat tabi sa
sa indo man na pag-assure. Ano. Sige, yan po ha. Itong nag-text, manungod sa mga aktibidades sa simbahan, tabi. Halaton lang nindo, ang sistema kaya ni we are moving one at a time kada taon. Bulan-bulan ang pag-assess ka na gobyerno through IATF and ining DOH kung ano ang mga patakaran na susunod doon sa manlain-lain po na lugar o gabos na lugar digdi sa tuyang nasyon. So mga restrictions, depende po yan. Kaya ito kung tamaan sa tuyang pagsabot sa pahayag ni Bishop Bong, hahalaton ang mga rekomendasyones and masunod siyempre ang Simbahang Katolika sa mga ipapautob man na iyan na protokol kan sa tuyang gobyerno sibil. Tata Nems, pwede na yan, sundo 10:00. We will be right back. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masasustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o pahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Kawawang batay, lobo, hiniga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your... Nasa commute, pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Anagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 botante na makisumaro
sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente ng Pilipinas, Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabukod na kongresista. Kong Joe. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Knock knock. Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Maba! Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your
doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Hanggang sa huling patak. Para sa pangarap, para sa pamilya, Para sa bayan. Hanggang sa huling patak, para sa One Ginebra Nation. drink responsibly. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ikatulo sa dahilan ang COVID-19 sa mga binawian in buhay sa Pilipinas sa primerong 10 bulan kan 2021. Sa datos na ipinaluwas kan Philippine Statistics Authority, nangingenot ang heart disease na may 110,332 na kaso o 18.3% kan total na bilang kanagadana. Halangkaw ininin 28% kaysa sa 86,164 na nagadaan o 16.9% kan kabilugan kan mga nagadaan kan 2020. Ikaduwa ang cerebrovascular disease kung sa inakarehistro ininin 58,880 na nagadana. Sa ibong nalado, nasa 75,285 katao ang nagadana kausa kan COVID-19. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po sa Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tata Nems. Welta na kita sa programa. Good morning man dyan sa tuyang naghihiling man sa DCGB News Online. I-konta man ini, i-review tatabi. Sabi ni Madam Inoni na dinglasan yung mother ni SM Sugar. Sir Pio, good morning. I'm your avid listener. Please extend my congratulations to my loving friend Alwin. Yan. Uso kasubago tabi ini na interview niya to. Right from the very beginning kan sa tuyang programa kay dating provincial board member Alwin Nunez. Yan. Taining si Madam Inoni, so mother ni SM Sugar, diyan ini sa sanggunian panlalawigan. Yan, nag-iriba-iba sinda ka ini, kan kinatawan pa si Alwina Nunez, staff man ini diyan sa sanggunian si Madam Inoni, employee Hits Capital. Kaya extend daw kang sa iyang congratulations to my loving friend Alwin. Yan, mag-aramigo-amiga sinda. Sabi man digdi ni Lilibeth Binaday Bitudio,
Good morning, Pio. Pa-shout out sa gabos na taga Santa Teresa Malilipot. Igwang res bakuna po ngunyan sa CIBI office. So dai pa nagpa-vaccine magdumantabi. Stay safe and healthy, mga kabarangay. Salamat po, sabi ni Lilibeth Bitudyo. Yan po, di sinerma niya to. Si Madam Teresita Jacobo, good morning. And then si TPC Jean Mendina, good morning po Sir Pio, may ihapot lang po ako. Totoo po ba na dapat may bayad na 50 pesos per copy kapag po makuha ng barangay blatter kahit po wala resibo? No, please. Dahil ka mo magtugot na sa indong ibabayad na sentabo sa pagkuanin barangay clearance daing resibo. Sa inpong barangay yan, tabi. Kung arog ka ng pasistema, dumano nindo sa kapitan tabi, naghagad ako ng barangay clearance pero pinagsisingil akong 50, daida ang resibo. Ang anuman tabi na dapat na ibabayad niya to sa gobyerno, sa serbisyong ipinatawag gobyerno, that should be properly accounted for, duly accounted for, igwa dapat ning resibo, pati iyan na blatter sa barangay. Iyan nga ni bagang pagkuanin doon ni na police blatter, igwanin bayadan, igwang resibo, mabayad mo na kamo sa munisipyo kaya sa city. Then ipipresentar nindo yan sa police para isyuhan na kamo kaitungso sa indang blatter. Much more sa barangay, tabi. Dahil po tabi magtubod na may bayad. Kung may bayad man in kaso, dapat may resibo. Dahil tabi magbayad kung daing resibo. Kung kamo piriton, magduman sa kapitan, isumbong ang sistema, ha? Sabi man ni Maria Biata Gichela Puot, good morning Sir Pio. Si Teng na Bruquesa, good morning Teng. Good morning po Sir Pio. Bati ko sa iyo yung mga yaon digdi sa Daraga covered court. So mga nagpapabaksin, yan, maray na aga tabi sa indo dyan sa Daraga. Ang mga taga-Daraga and sa satuyang pag-iriba man sa PHO, si Teng na Bruquesa and the group, good morning tabi sa indo. Yaon sila sa Daraga covered court nun yan, nagkukundusir ka na vaccination dyan sa mga taga-Daraga. Sige. Bueno, diretso kita ka na sa tuyang programa. Kasuhapon, tabi, may naghapot sa satuya, manunungod duman sa pagkakabasura kanso disqualification case maga. So, pagpakanselar kunta na kandidatura, sertifiko di kandidatura ni Bongbong Marcos pagka-presidente. Na ikwanta na po yan, na explikar ta na kasuhapon ni mahiwas duman sa Bicol target. I don't know kung ngunyan tabi. Gusto pa nindong madangog man. What happened? Kung ano yan? Maybe. Baka matukarta pa po yan. Ha, sige. Diretso muna kita kan mga istorya pa sa luwas. Nasa linya si kumpadring Jimmy. Pading Jim, Marhay Naga, please go ahead na. Salamat tabi, Padi. Marhay Naga sa mga parantabay. Dahil na naman makakamamam. Ngin alak tabi pare. An mga mahilig kani dahilan sa pinautob sa liwat kan LGU Kamalig an likorban. Matapos manginutan kaso hapon an Kamalig sa may pinakamataas na kaso. Pagabot sa nagpa-positive sa COVID. 31 sarong aldaw sana an naging aktibo kung kaya ibinalik digdi ang pag-prohiber sa pag-inom. Pagtinda, pag-inom, bawal nang una. Pati curfew binalik base sa Executive Order 50, alas 10 nin banggi, sundo alas 3 nin maga, dapat sararay ang mga tao. Opo. Face to face. Face mask, pag nagluwas, dahil paglingawan. Sa pagsabing oras na matsimpuan ang mga inikan mga polis, may multa. Online classes, face-to-face, asin sa pagsumitir kan mga modules, output, suspendido ng una tabi pa de. Roger, no arin an effectivity comparing Jim ta
Pati so pagpabakal, buda pagkonsumo ning alak, isinabay na. Over. Sabay na tabi pa de. Kung ano, effective na Effective na. O, Opo. takaswapon so alang kaso kaso. Ngunya na ini. Sige. O, so yan tabi pati. So, continuation kan vaccination activity kami interest kansilado man. Pati so pagbabakuna, kanselado muna ta. Siyempre, tiripon-tipon yan ano. Bako nagparasitive so mga bakunador. So mga bakunador dyan sa Kamalig. Nako. Naka-isolate pagkatapos nakikipag-coordinar dyan si Mayor Caloy Baldo sa provincial health na kung paano ang posibilidad na makapadala digdinin augmentation force nga tangani na mabarakunahan sa mga nagpaka-schedule aral daw tabi pa de. Iyan. Ay mapwedeng itong so hali pa sa nasa quarantine isalpak mo tulos digdi sa pagbabarakuna. Nani makangalas mangyari kung naisipon mga maingat siyempre yan sa mga frontliners nasa salot. Pero iyon tinatamaan. It is because, kumpadring James, sindaan nakakampang sa dakul talagang tao. Habo ninda sa gusto, sinda nakakampang sa dakul na tao. Ingat-ingat siya na talaga. Sige. Yan tabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim sa mga dagdag na istorya dyan sa Kamaliga. Curfew 10 p.m. and sagkod 3 a.m. the following day. Bawal na ang mamam sa pagkonsumo buda sa pagpabakal tabi ha. Buda sa iba pang mga restrictions dyan. So face mask. Buda itong so physical distancing. Marabay na po yan. Kansilado mo na so pagpabakuna. Tas mga bakunador na dali man tabi kan sa tuyang kan kahilangan. Andali may tawag. May po kita. Hello, good morning. Hi, Sir Pio, good morning na po. Opo, si Isay tabi ini. Sir Pio, concerned citizen lang po ini. Ano po, si Isay po tabi ini? Tabi? Dahil na po pwede sumabagit ang ngaran. Taga saan ka po tabi? Ligaspi po. Saan po sa Ligaspi? Pwede lang po dyan sa Bunot. Saan po? Sa Bunot. Bunot. O sige po, ano pong concern tabi? Sir Pio, lifted na po ang suspension sa Pangkiwan. Come again? Kung lifted na po ang suspension ni Mayor sa Bangkiwan. Ay, nabasa ko sa text mo, ikaso nag-text manungod sa bangkiruhan. Arog po kay ni. Ano po ha? Arog kay ni. Ang DepEd, ara mo tabi sir, day ko ito binasa tulos because igon ng existing talagang guidelines man, ang DepEd, buda igon ng guidelines man na ipigpapautubaga ang IATF. Ano po? Okay. Sa mga eskwela's publikas, igwa dyan yung pinagtutugutan na magkaigwa ng skeletal workforce. Ano po? Taigwa ng concerns ng mga dapat pang ipadiretso sa mga eskwelahan bagatabi. Suspendido talaga itong sa mga modules, sa klase, sa paghatod, sa pagkuaning modules, buda iba pang aktibidades na magtitiripon-tipon baga. Pero ang mga schools divisions heads, igwa po yan talaga manindiber na mag-assign nin skeletal workforce susug man duman sa direktiba na ipigpapaluwas kan mga alkalde. Ang mga, maski ang Civil Service Commission, piga-allow ang certain percentage po kan sa indang mga opisines di gobyerno because kaipuhan na mag-abante po ang mga serbisyos tabi. Ano po? Kaya arukaan may mga teachers na talagang pipalaog man on a limited and scheduled basis tabi, sir. Ano po? Okay po. O araw po yung kaantabi. So we have to comprehend things and we have to understand it po tabi in its entirety bago po tayo magkuha na yung mag-conclude tulos. Ano po? Talagang igwa ng pipa report sa office kaipuhan man talaga yung physical presence pero on a very limited basis susug po sa regulasyon kang IATF as in kan city government as the case may be tabi, sir. Ano po? Okay po, sir. Opo. Arog po yan. Kaya talagang pigkuan lang, pigsususpender itong
So, matitiripon bagang tao, aron kan pagkuanin modules, pagsumitir ning modules, buda itong sudating nakatudan bagang kuan, gari oral daw na day-to-day activities because of the situation tangon yan, tabi, sir. Ano po? Okay po, Sis Pio. Okay, no problem. So, we hope na nasimbagan mi po tabi so query mo. Day ko lang tabi ito nababasa ta. Arog po kayan talaga so patakaran. If we will read at kung babasahon ko ito on air, we will inflict na naman damage na sala man tabi. Ano po? Sige po. Okay na po. Thank you so much po. Welcome tabi. Welcome. Ingat po tabi ha, mabuhay ka mo tabi. Salamat po. Sige, salamat po. Opo. Yan, nag-text pa no na arog kaya na we have to screen itong so mga text messages baga paano tatanim sa no na once na binasa mo na po yan na may kanya-kanya pa basta yan na po tabi. Nag-text pa nito na manungod duman sa susabang kirohan na palaog da or what, so we have to understand na igwa man talaga na dapat palaogon skeletal workforce po ano tabi. Sabi nga ni Doc Glenn Thaddeus Isip, si Doc Glenn so chief man kan hospital dyan sa Siga Memorial District Hospital. Good morning tabi. Doktor na nagasabi kay ni, duwaan sa yung pinagpost sa Facebook tatanems, magayunon, full of wisdom. Sabi ni Doc Glenn Thaddeus Isip, if you cannot be a part of the solution, please don't be a part of the problem. Yan. Sa sitwasyon tang ini, i-aplikar taan kasabihan na iyan, credits to the owner kung sisay man po sa nagpaluwas ka yan. Sa sitwasyon tayo, ni-aplikar tayo yan tatanems, di ba? If you cannot be a part of the solution, at least don't be a part of the problem. Yan. Nag-post pa si Doc Glenn Thaddeus Isip, so chief kan Siga Memorial District Hospital. Sabi niya duman, sa pang post niya, and credits to the owner, the needs of the many. Yan, yun sa pagkakana. The needs of the many outweighs the needs of the few. Yan. So intereses nga ya ipangangaipukan mas nakakadakul o kagabsan mas magabat nga ya yan kumpara sa pangangaipo kan nagkakapira. That is the essence, kung susumadahon ta, the essence kang pinag-apod, i-aplikar ta na supervisiones kan lay, quote and unquote, general welfare. Yan, tabi po, kagayin waga. So let us be guided by these principles, tabi po. Sa panahon na initatanems, ang kaipuhan tangon yan is something na mag-unify. Abaga, we are in a dire situation. We are in a dire situation nowadays na daita sabot kung matatapos pa ini o kung arin God willing with God's merciful heart. We are in a dire, difficult situation. Parareho kitang baguhan sa pandemic na ini. Even us, sa broadcast industry, bago kami kay ni, daimi aram, nangangarap-karap kami kan pagpuon kan pandemya, kita tatanamis kung paano tayo ni i-cover. Salamat sa mahal na Diyos, ang DCGB, sagkod mo niyan, gigiyahan na sinbeng poprotehiran kan mahal na Diyos. We are in a dire situation ngunyan. I for one, nansa kuya man na, pananaw ka ini po isarog ka ini. We should not create more division and confusion. We should create something na atmosphere na igwaning naglilid sa satuya na magkaigwa kita ning kumbaga unison at tanganing kita sarabay na makahawas. Kaya nang na magpara-create ning further division, further confusion, further dissent, and further discontentment. Hinguahon ta na someone maka-formulate kita nin kumbaga something else na kumbaga magkasararo kita. Ano tatanems?
Okay, we are in democratic space, democratic country. Pero kung ang pagpara-akomodar tang iyan kan negativity, it won't make any good siguro at this time of our perilous situation. Ano po, Tata Rems? Diba? Tarabang-tabang kita na makuha su wisdom, someone has to lead, not to sow confusion, dissent, and itong supag para ewan ko ba, itabangan tang susyudad na magiyahan kung ano so dapat na mapagkasararuan niya to. Sabi nga ni Doc Glenn Tadeus na isip so chief po kan na ining Siga Memorial District Hospital, the needs of the many outweighs the needs of the few. Ano? And if you cannot be part of the solution, please don't be a part of the problem, tabe. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Sabi digdi, the needs of the majority outweighs the caprices of the few, especially those in power. Sa tuya sa naman digdi is, please let us not encourage more dissent and more confusion in the guise of sabi na nga exercising your right to express ano tabi. Ang pag-ehersisyo baganin the freedom of expression, ang pag-avail niya to kayan. Igwa man po yan in mga kumbaga limitasyones ano. Sabi nga ni kan mga nakakasabot ng mas maray sa tuya sa lay. Bako po yan absolute. Ano po? Pio Fernandez. Tingog. Sir Pio, good morning. Para sa mga listeners kan programa, nakita ko po sa interview ni Miss Karen Davila, ANC, Kipaw Chief Presida ako sa tungkol sa COVID-19 tabi. Salamat. Alam na yan pag dyan na yung kina Karen Davila o sa alam na natin yan. It creates more of the division, more of discontent tabi ano. Salamat po kan sa inyong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod. News Manager Mardela. Ako man po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag